الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. تشوف الأسماع في أحكام ضرب الدف والرقص والسماع، للعلامة الفقيه المحدث الشريف الحسني السيد محمد ابن السيد محمد المليباري деш хьадоагӀаш да-кх, رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين. 10 дарс дийшадар вай, ер 11-гӀа, тӀеххьара хатимат долаш дола дарс да вай укхо яздаьча жайна. قال المؤلف رحمه الله تعالى, тӀаккха ер чехка зикар дар аьле оал-кх вай цох, الهوية الصوفية، العمارة الصوفية، الحضرة الصوفية، التواجد في الرقص، التواجد في الليلة السماع والزيارة, аьнна дуккха цӀераш я-кх цун. ТӀаккха الهوية цох алар Абу Хьасан аш-Шазилечар зикарах хьадоладенна да-кх из, هو هو، هو هو، هو هو яха дешашца Даьла хьехавенна, الهوية аьнна цар. هو هو оалаш деш дола шек зикар яха маӀан хул цун. ТӀаккха вот из ахькамаш Элчан суннат долга а, салафу салихьий суннат долга а, Къуръано из де яхарга а, суннато из де яхарга а, имам ШафиӀий мазхӀаба дираят никъ а, риваят никъ а оал-кх вай цох. Дираят никъ вай мел оалаш хана, имам ШафиӀийчо усул фикъхӀагахь рисалата чу Ӏооттабаь, цул тӀехьа тӀехьа ӀобоагӀачар Мустасфа кхоачам ба-кх, хьалаца вай ГӀазалийчо Мустасфа чу хьаоттабаь, цул тӀехьа ЖамӀул-ЖавамиӀ, цун шуррахьаши, цун ахӀлул хьаваши, цар хьаоттабаь вай усул фикъхӀа никъ ба-кх из. Цу къаваӀидашца вай ӀотӀадахачул тӀехьагӀа الحضرة الصوفية مشروع. مشروع аьнначул тӀехьагӀа, مباح яхаш доацаш, مشروع. مشروع хинначул тӀехьагӀа الاستحباب яхаш йола оагӀонаш тӀаккха из дакъа чудоагӀа цун. المذهب هو النقل оал-кх вай мукъаллидинаш да, масала, вай мазхӀаб фуд хьа? Вай мазхӀаба ӀобоагӀаш бола боккхий мухьаккъикъинаш, ер да вай мазхӀаба жоп аьнна, жайна тӀа а яздаь, вайга хьакхаьча жоп. Цу тӀа хьажача а латташ да хьа суннат да. Ала царна юкъе этта йолча башхало тӀаккха. Цхьанно суннат да йоах, цхьанно парз да йоах, вокхо мубахь да йоах, вокхо хьарам да йоах, вокхо карахӀат да йоах. Цу пхенне яхилга бакъда, хӀана аьлча цу пхенне дувцар пхи дакъа да. Ихтилафу танаввуӀ оал цу да, хьарам да яхар, укхо суннат да яхар дац цо дувцар. А укхо карахӀат да яхар да, хьарам дари, мубахь дари, суннат дари ер яхар дац хьа. ТӀаккха хьадрату суфията хьукам фуд цар массане а фактически? Де аслу ибахьат да, Даьла хьоахавара тоам беш из мел йолча заман чухь истихьбаб да. Вот цу хӀаман тӀехьа дӀатӀадоагӀаш латташ я из оагӀув я из, иштта долга хьадувцаш хьавоагӀаш вар ер, цхьацца болча Ӏаламнаха хаьдда цига хьайоагӀаш йола танаввуӀи ихтилаф йоацаш, а действительно цу суфиятчар деш долаш дола хьадра харцахьа да аьннараш бар. ТӀаккха из харцахьа да аьнначар из харцахьа кхетадаь хилари, царна далил ца хилари, даже хиле воккхача имамо дий хьона цхьан жайнашца цхьаькха, вокха жайнашца цхьаькха аьннарги, Даьла Хьафиз Дамирийчох цецваьннав со, цо, значит, Хьафиз Дамирий воккха имам вий чох. Имам Нававийчун шайхашта юкъе чувоагӀачарех ва, фер, имам Нававийчун тӀехьа ӀодоагӀача махьаллийчарца чувоагӀачарех, Нажмул Ваххаж лох, жай ШафиӀий мазхӀабагахь. Нажмул Ваххабачун мубахь да, мегаргда, хьадисаш далил да маьӀна дий цо фикъхӀ хьадувцаш волча метташка. Цу Хьаятул хьайаванаш цхьан метташка иштта аьнна, шоллагӀча метташка могабеш къамаьл дац. Цу моментах цо хӀанз иштта пропустить даьча цецваьннав со йоах, къамаьл, цун Ӏилма, цун хибра, цун болх, цун оагӀув. ТӀаккха цхьа объяснени хургья-кх цун, Аллаху аӀлам. Аьнна, цун къамаьл хьа а дийца, иштта хьавера из. ТӀаккха хьадувцаш воагӀаш ва. وفيه أيضا, хӀанз масала, эггара кӀезигагӀа долаш дола дакъа вай хьалаьцачул тӀехьагӀа дий, эггара кӀезигагӀа долаш дола дакъа вай хьалаьцачул тӀехьагӀа дий, е зикар деш бохкаш бола нах, масала, шокъ енначул тӀехьагӀа зикар деш волча саго хьабуча, Даьла хьоахаве вӀашагӀкхийтадар вай, маьждиге, эггара хозагӀа йола оагӀув я-кх, маьждиге Даьла хьоахаве йоах вай Дала. من ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منه. Тоабанца массане жамаӀатаца кхорам со цар хьоахавой, малейкашта юкъе боккха маьл кхайкабергба аз царга, малейкашта кхоссавайтаргва аз, яхаш дуккха маӀанаш да-кх тайп-тайпара. Из дезагӀа да. Цу хана чамаш тӀа терсаш, къувсалаш боаккхачар саго хӀама бохуц дехк боккхий овлияаш ба, малейкий тоаба. Из хьал хьадаллалца хьона са хиллалца ла илахӀа иллаллахӀ яхача, даллалца хьаяхац хьона шовкъ мел ва хьо. Но амма бакъда шаккхе боаккхачарна тарра кеп бут. кхетаргья аз яхаш, валлахӀи, шаккхе дац, чӀоагӀа валлахӀи, из кеп оттаяр суннат да вай мазхӀабагахь. Вот из да из, моттийта яхаш шаккхе нус яхаш цӀогӀа детташ дац. Ялла царна тарра шаккхе зикар деш бохкаш болча наьха хьисапе кеп оттаяь, из болх хьабар суннат да йоах вай мазхӀабо. ХӀаьта из ала воалл из. Цига чу йоах цо: وفيه أيضا ولا شك أن التواجد, значит, важдун вай аьнначул тӀехьагӀа ма дарий из, саца безам бале, сацалац хьо. Саца безам боагӀа хьа, кхетам чура ваьнна вац хьо, ну, дегӀ-м доалар даьннад хьа, сино са котдаьннад аьле оал цох. Сино гӀерта дегӀах вӀашкавелла вий хьа, малакути Ӏалам котдаьннад хьа, Ӏаламал мулках долаш дола дегӀо хов хьона, кхетам чу ва хьа, саца безам боагӀа хьа, соцалац хьо. Из я из важд фактически. Ловза ва-кх хьо, дегӀа маьждигаш ловза, лаьттан букъ тӀа саго бехк баьккха бац, цхьанне а даже зикар де мегац яхачарех. ТӀаккха таважуд фуд вай тӀаккха? Таважуд яхар ер уже тафаӀала баб ма дий. А тафаӀала бабагахь такаллуф часть ма йий хьа. Далил хьа ма доаладаьдарий, قال: إن لم تبك, хьайна велхар хьа ца доале, فتباكى, хьадаккха хьежал из даггара. Хьадаккха хьежал из, хьадоаккхаргдолаш мел йола способ хьаял, хьога яхар пайхамара. Зикар чам хьа мича баьб, хьона баьнна бац, хьабаккха хьажал тӀаккха. Цар такаллуф часть я цунгахь, мишта дар вай? التكلف فعل الشيء بعد الشيء. ТафаӀала баб доагӀача метташка такаллуф дар кхы, تحصيل المطلوب شيئا فشيئا, бина хьадис дар кхы. Ну, даггара цаӀ хьадеш, шиъ деш, кхоъ деш, даггара воаллаш ва-кх хьо цхьан заррата, цхьан заррат тохаш, цхьан заррат тохаш, воаллаш ва-кх хьо са хӀалла цу чама тӀакхача гӀерташ. Хилийта тӀа ца кхоачаш чу а вода хьо кӀира Ӏа зикар дича, ну, бетта делкъ, тӀакхача масала. Вот из матлуб да хьа тӀаккха. Цудухьа йоах цо, таважуд суннат ма дий. Таважуд суннат долга Рисалатул Къушайрийята чу Ӏомаоттадаьд хьа. Рисалатул Къушайрият, из малав вай? ВадиӀу Ӏилму тасаввуф волаш вола имам вий хьа Къушайри, цу чу къаваӀидаш я вай. Значит, диъ мазхӀабо къоабалдаь долаш долча тасаввуфо таважуд машруӀ да йоах. Таважуд, такаллуфул важди яхаш йола часть ма йий хьа, важд йоаццашехь, моттийта доацаш, шарӀано хьарам даь долча процессага гӀолла доацаш, хӀана аьлча васаилаш а оттадеш яр, шарӀано мубахь йолча наькъа тӀа, матлуб йолча наькъа тӀа хьа мел енна йолча василат къоабалъеш, важда тӀакхача гӀерташ воалл хьо, машруӀ да хьа из. ТӀаккха такаллуфул важди из да, وإظهاره من غير أن يكون له وجد حقيقة. Фактически, боккъонца шаккхе воаллаш мича хьо вац. Амма бакъда цу тӀакхача чам болаш, из хьаде гӀерташ воаллаш ва хьо. Мег из, мег, хӀана, فيه تشبه بأهل الوجد الحقيقي. Цунгахь вай латташ дар фуд эггара кӀезигагӀа? Боккъонца из шаккхе боахкаш болаш бола Даьла овлияашта тарвенна воаллаш ва хьо, боккхача мурдашта тарвенна воаллаш ва хьо. وهو جائز. Из мубахь да, бал, какой جائز, идраб дар кхы, дац дер جائز, кхы а лакхагӀа да кхы, аьнна да-кх из. مطلوب شرعا, шарӀано из де йоах хьога. А مطلوب شرعا дар эггара кӀезигагӀа, е фиӀл мел долча заман чухь тарк доацаш надб дар. ХӀана аьлча, الخطاب التكليفي мишта дар вай? خطاب الله المتعلق بفعل المكلف اقتضاء غير جازم، اقتضاء الفعل мел долча хана надб. Значит, тӀалаб шийгахь мел долаш дола хӀама хьаде или дита яхаш дар, хьаде яхаш долаш дола тӀалаб جازم хилча парз дар вай, غير جازم хилча мандуб дар вай, مطلوب شرعا мел оалаш дар дий хьаде аьнна, или суннат, или парз мара дац, царна тарлуча хьисапе кеп оттаеш чехка зикар дар суннат да. Эггара лохагӀа долаш дола хьал, из хьаяхар вай мазхӀаб да. Из хьаяхар вай мазхӀаба къаваӀидаш я, из хьаяхар вай мазхӀаба Ӏаламнах. Далил, хӀана аьлча, мишта оал вай цох? مذهب الشافعية أو الشافعيين مذهب المحدثين. Вай мазхӀаб мухьаддисиний мазхӀаб да. Тахан вайга хьакхаьча диъ мазхӀаба юкъера хьадис Ӏилма эггара гаргагӀа мазхӀаб ШафиӀий мазхӀаб да. Иштта йоах Ӏали ГӀумара, иштта йоах боккхийчар. ХӀана хьажача на практике да а да, 90% мухьаддисин ШафиӀий мазхӀаба ба. ТӀаккха эггара хьалхара основани хул-кх вай хьадис. Хьадис хьадоаладе, доаца а доацаш, дӀахьажачул тӀехьагӀа фактически цхьа гӀам баккхац шафиӀийчар. Цо йоах, укхо далил хьадис да вай. قال رسول الله, пайхамаро йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: من تشبه بقوم فهو منهم. МоллагӀа цхьа дика хӀама деш боахкаш уж бале а, во хӀама деш боахкаш уж бале а, хьо дӀатарбеннача нахах ва хьо. А со Даьла овлияэх дӀатарвеннав. Царех ва со, царца воалл со махьшаре: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Малейкашта тӀара венав со Ӏарша гонахьа латташ долаш дола. وترى الملائكة حافين حول العرش يسبحون. Къуръан чу Дала хьадис хьадалаш да, масала. ТӀаккха царца воагӀа хьо тӀаккха махьшарехьа. Хьадис сахьихь да, رواه الطبراني في الأوسط عن حذيفة بن اليمان رضي الله تعالى عنه. وإنما كان المتشبه بالقوم منهم. Вот цу цхьан наха дӀатарвеннар царех ва Дала лоархӀаш ва. Сенна? لأن تشبهه بهم يدل على حبه إياهم ورضاه بأحوالهم وأفعالهم. ХӀана аьлча, царна из тарвала гӀертаро хьалуш дар фуд? Дукха беза хьона уж. Раьза ва хьо цар леладеш дола белха, раьза ва хьо цар хьалашта. А хьайна безачарца хургва хьо кхоана доагӀача къематдийнахьа, Бухари, Муслима хьадоагӀа хьадис ма дий хьа. ТӀаккха ер а цу чу доагӀаш да хьа из тӀаккха. قال النووي, имам Нававийс йоах, хьо наха дӀатарвала хала вале, цар еш йола Ӏамал еций хьа, оал тӀаккха. ТӀаккха тарвала мича везар хьа, уж мара ма варий хьо, тӀаккха Даьла вели ма варий хьо. Цудухьа имам Нававийс йоах, цар деррига де вӀаштӀехьа дац хьа, тӀаккха царех хулар хьо. Цхьа кӀеззига царна тарвала гӀерташ кеп оттадеш валар вий, из ва из муташаббихь. Из ва из муташаббихь. Нававийс аьннад хьона укхо: ولا يشترط في الانتفاع بمحبة الصالحين أن يعمل عملهم. Салихьинашта хьо дӀатарвенна, кхоана махьшаре Дала цар мухӀарех латташ хьо хьавала вергволаш хьай, цар еш йолаш йола Ӏамал еш хила веза из яхаш йола услови яц. Шарт дац. ХӀана? إذ لو عمله لكان منهم. ТӀаккха царна тарвала мича везар из, из деш валаре, ше царех ма варий из. ТӀаккха ше царех ма варий из аьнна, имам Нававийс жоп да хьона. Аха, имам Навави шайху ШафиӀи ва, ер йоах ШафиӀи мазхӀабо тӀаккха. Кхы а далил доагӀа вай хьадисаца. وروى أبو داود عن أبي ذر رضي الله تعالى عنه قال: يا رسول الله. Абу Зарро йоах, хӀана аьлча акхарна массане дагадоаллар фуд, Даьла Элча дукха веза акхарна массане. Аьлча, Элчан асхьабаша фу деш хиннад, чу бахача, юха хьабоагӀаш хиннаб уж: يا رسول الله, Макка тхона чу даха Ӏоховш, хьо хьабӀаргагуш, цкъа бӀаргтоха безам ба тха. Шоай дегӀамал, шоай боахамал, дуненал, къематденал дукхагӀа везав со, ялсмаленал дукхагӀа везав со, аьннад Даьла Элча. Эггара хьалха ер хьадис хьадоагӀача хана цар эттар фуд, я, ялсмале гӀоргда хьа аьннад тӀаккха пайхамаро, ялсмале гӀоргда шо. Я, пайхамар бӀаргагуча вай тӀаккха цу чу. Уж лакхе дарже хургбий, я, сенна еза сона из ялсмале, яхилга да цун из. Значит, пайхамар бӀаргагуш ялсмале хӀу де еза сона, иштта бӀеттадий царна из. Цигга чу из дагадийха, дехьа-сехьа хаьтта, иштта баьхкаб уж. سبب ورود الحديث, хӀанз иштта доагӀа из, цул тӀехьа дукха риваяташ доагӀа из. Цига йоах цу Абу Зарра: الرجل يحب القوم, йоах. يحب القوم ولا يستطيع أن يعمل بعملهم. Цхьа саг ва, йоах, цунна дӀа дика нах дукха беза. Ну, дагара хьажача вӀаштӀехьадалац цунна цо хӀама. Из вувцар, масала, Даьла Элчан дар, Абу Бакра дар вӀаштӀехьадалац, Ӏумара дар вӀаштӀехьадалац, Ӏаьла дар вӀаштӀехьадалац, Ӏусмана дар вӀаштӀехьадалац, пайхамараш дӀабаьнначул тӀехьа кхар даза дар хьакхелла дац, Дала Адам ханна. Пайхамараш дӀабаьнначул тӀехьа цу виъ къонахчул гӀоза волаш вола къонах, Даьла вели, Ӏалам саг, Дала хьакхелла вац. Дала хьанна вӀаштӀехьадаьд цар еш йола Ӏамал хьае. Дала дукха беза йоах цо, цар дар де вӀаштӀехьадалац. Фу де деза тӀаккха, я РасулаллахӀ? А царца хила безам ба йоах цо тахан дунен чу, зенна ахартен чу а. قال, аьннад цо: أنت يا أبا ذر مع من أحببت. Аба Зарр, хьайна дукха безачарца хургва хьо махьшаре. فأعادها أبو ذر، فأعادها رسول الله صلى الله عليه وسلم. Цкъа, шозза, кхозза тӀакхаьчад, царца хургва яхар. Хургва дер. А бокъонца хургва яхар, вайна ма тӀа хургва дер. Эггара укхун дукха везар пайхамар ма вий. ТӀаккха цунца хул хьо махьшаре, цунца хул хьо ялсмале. Из хьадис миссел, из кхы миссел тхона баьхка, кхы иман дилла даьнначул тӀехьа цхьаккха хӀама бац тхона. Йоах асхьабаша, пайхамар тхона дукха веза, из мичахьа хургва ховш да. Тхо цунца да. ЦӀи яьккха кхаъ баьккха беце, каьхатичун кхаъ баьккхаб цо тӀаккха. Даьла Элча дукха веза дега чу Ӏочухьежа, пайхамар дукха веза хьона, ялсмаленца кхаъ баьккхачарех ва хьо тӀаккха. Ялсмале пайхамарца гӀоргва хьо тӀаккха ялсмале. وقال النجم الغزي, ан-Нажм ал-ГӀазби яхачун доккха жай да-кх хьа, из, ташаббухӀ часть ювцаш йолаш йола агӀо, малагӀа хӀамашка тара волча, мел боараме тара волча, 10 том йолаш доккха жай дац. «حسن التنبه» аьнна, иштта цӀи йолаш жай да цун. ШафиӀий мазхӀаба воккха имам ва. Цо йоах: حدثني شيخنا الإمام العلامة محب الدين الحنفي، فسح الله في مدته, лакха вола Дала дийна волча хана оалаш да-кх из, Дала ха беркате йойла цун, уммата пайда хьалургболаш. أن شيخه العلامة العارف بالله Даьла воккха вели волаш, шайх волаш вола Ӏалам саг ва, цо аьлар, Саййиди Абул Вафаъ ва-кх, رضي الله تعالى عنه: كان كثيرا ما يتمثل بهذا البيت. Дукха тхо дарс дешаш дагӀаш а, мажлисе дагӀаш а, даим ер байт хьакхоллаш Ӏадат дар цун, йоах цо. إن لم تكونوا مثلهم فتشبهوا. Дукха дагӀа шоай уж боккхий мурдий, хьизбий шоай хила вӀаштӀехьа ца доале, дӀатарлел царна духара, оамала, Ӏибадата, ламаз де хьажара, цар лелабаь болх бе хьажара, кхача баа хьажара, тарлел царна кӀезига. ХӀана? إن التشبه بالكرام فلاح. Дикача къонахашта тарвала гӀертар докъало я шоана дунен, ахартен чухь, аьнна, ер байт даим ешаш вар из. Ер-м цхьа байт яц: وهذا البيت من قصيدة مشهورة منسوبة للسهروردي. Ал-имам Сахравардичун хьайоагӀаш яха къасидат я из, боккхача мурдашта, боккхача овлияашта, элчан асхьабашта тарвала везаш хилара саг, из хоаставеш. المقتول بحلب، المعروف بالشاب الظريف, яӀни иштта вовза а вовзаш, цу метташка хинна из ва Сахраварди, رحمه الله تعالى. ТӀаккха йоах укхо: وهذا التشبه بالصالحين والأولياء. ХӀанз цу салихьинашта дӀатарвенна, цу боккхача овлияашта дӀатарвенна. وتكلف التواجد على طريقتهم. ДӀа из Даьла хьоахавар чам шоашта хьабаьннача хана, шоашта хьабаьннача хана, дегӀамаш ловзадаьнна цар даь долаш дола чехка зикараш дий, АллахӀ раьза ве, кара хӀама доацаш, важа хьа а вена боккъонца царна долаш дола. Цу наха тарвала аьнна, таважуд наькъа тӀа из болх беш воаллаш ва-кх хьо. Ялла, аз шокъа еннача хана цар деш хиннача тайпара зикар де вай аьнна, кхозза бийсанна хьавӀашагӀкхийтта. Салот яха, ла илахӀа иллаллахӀ яха, нашид йийша, дӀа а довдаш, хьа а довдаш, кховсалуш цар беш бола болх ба-кх вай. Иштта цхьан зӀамига хӀама тӀакхача царна тардала. Вот из болх бий, йоах цо, беш бола. Цар наькъа тӀа вала. إذا كان قصده, цун нигат хулий из болх беш волчун, بذلك مجرد التشبه بهم, духхьал цар деш тайпара де воалл-кх со из. Из хьалле, царна хинна чам-м сайна тӀакхоачаргвоацарг хов сона, цу дарже-м кхоачаргвоацарг хов сона. والتبرك بسيرتهم. Просто цар лелаяь оамалашта юкъера цхьа оамал лелае, из кеп оттаяь, беркат эца воалл-кх со. والتزيي بزيهم في ملابسهم. Цар тӀайиххача тайпара гӀовтал а, аба а, кийталхачи а, зулхьачи а бе дохк хӀокху со цар леладаьча тайпара. وأعمالهم санна محبة لهم, уж сайна дукха безандаь, ورغبة في زيادة الميل إليهم, форма йийха, болар тара, оамал тара, кхы а царна тара хила аьнна. Из нигат долаш наькъа тӀа, из нигат долаш наькъа тӀа цо из хьадой, йоах цо. ТӀаккха шеко яц хьона, цо беш бола болх цӀена болх болга, дика болх болга, из нийса хӀама долга, йоах. ТӀаккха цудухьа хӀанз моттиг мишта йоаллар цо, эггара кӀезигагӀа вай латташ йола оагӀув ма йий, йоах цо, из зикара, цу наха тарвала наькъа тӀа хьо де воалл хьай, Къуръано, суннато, ШафиӀий мазхӀабо де, йоах хьо из. Цу наькъа тӀа Ӏа из деш хинна, Ӏа деш долаш дола зикар, цу наькъа тӀа матлубун шарӀан да-кх хьа, في المذهب الشافعي رواية ودراية долча наькъа тӀа. ТӀаккха вай цӀаккха а цхьан мазхӀабо е, цхьан саго е, цхьан бусалба саго къоабал мишта ду, моттийта яхаш долаш дола нифакъ. Цига ламаз де йиш мичай хьа моттийта, марха кхаба йиш яц хьа моттийта. Моттийта гӀазот ваха йиш яц, моттийта хӀижрат де йиш яц, моттийта Ӏилма хьеха йиш яц, моттийта хьехам бе йиш яц, моттийта Къуръан деша йиш яц, моттийта сагӀа дала йиш яц, моттийта закат дала йиш яц. Из-м цхьаккха моттийта къоабал деш мичад, из-м укхаза доагӀаш мичад, моттийта яхар. Дикача сага тарвала гӀертар. Цудухьа дӀа такаллуф, таважуд част из дика йолга дий, хӀанз дагавоагӀац из, элчан асхьабех цхьа саг чӀоагӀа там бичун хоза Къуръан дешаш лаьттав из. ТӀаккха иштта ший цхьа вагӀача Къуръан дешалаш пайхамара тӀехьашка хьатӀаэттав, ладувгӀаш лаьттав цунна пайхамар. ЧӀоагӀа из хоза Къуръан дешаш хиннав. ТӀаккха дӀа махьшаре хьайоагӀаргья, пайхамараш хьабоалабергба, хьо хьавоалавергва яхача моттигашка сабар де аьнна, цо велхаш латтар из. Деллахь, аьннад цо, ма чӀоагӀа хоза муъ ба хьона Дала. Да оцу пайхамарий муъмах дакъа тара ва хьо Дала, Дала дукха вахаве хьо, аьннад из. Цига йоах цо, Деллахь, Даьла элча, хьо латтарг со хайна даларе, ма чӀоагӀа хоза тоабаь хургбар аз из муъма. Хьа из муъма хьатоабе хьажар наха хоза хий, ма чӀоагӀа хоза сай муъма къираат тоаде хьажа хургвар со, я РасулаллахӀ. Хьо латтарг со хайна даларе ма, сел кхы а мел дикагӀа ва дӀахайтий хьона, йоах цо, гӀадваха, хоза хеташ болча наькъа тӀа. ТӀаккха кара хӀама долаш, кхеташ волаш, кхы а хьатоабе воалл из. Вот, из оагӀув йоалае хьа цигахь, из оагӀув йоалае хьа цигахь. ТӀаккха цудухьа эггара кӀезигагӀа вай долаш дола дакъа ташаббухӀ дакъа да, ташаббухӀ дакъа вай ӀотӀадаьхкачул тӀехьагӀа, уж дӀа боккъонца зикар деш баьхка боккхий мурдаш, боккхий овлияаш, Пайхамара асхьабаш цу маьждиге чам бенача хана цар даь, Ӏиззуддин Ӏабдуссалама чехка оршот бийсан чам бенача хана деш хинна долча зикара тара вала воалл со цунна. Мала вай, цу кӀезига мала ва яхаш тара вале со цунна. Зикара тара вала воалл со цунна. Из морг дика хов нах ва со тӀаккха. Эггара кӀезигагӀа ер да хьона вай ШафиӀий мазхӀаба хьога хьаяхаш дар. ТӀаккха вож къамаьл ма делахь дукхагӀа са воша йоах-кх. АшрафегӀа ма вий ер. Укхун да АшрафегӀа ва ас-Саййид Мухьаммад ибн Саййид Мухьаммад аль-Бухарий аль-Хьусайний аль-Малибарий аш-ШафиӀий аль-Факъихь аль-Мухьаддис ва хьа ер. Далилаш хьакхувлаш, ШафиӀий мазхӀаба къамаьлий дай хьакхувлаш, хьо дӀатӀахьежавеш, Ӏа яха а яхаш, аз яха а яхаш, боккъонца жайна тӀа латта, латта, къамаьл хьадеш вале ер. Укхо яхар хӀама дац тӀаккха. Ялах бакъдий хьажаш, бакъда укхо яхар, вокх жайнашка вӀашка отта укхо из. ТӀаккха цудухьа вай имам ШафиӀий мазхӀабо, вай хӀанз Ӏадийца болаш бола укх 10 урокагахь, укх 11 урокагахь вай Ӏавийцача наькъа тӀа хьадеш дола чехка зикар суннат да йоах. وأما الغناء وسماعه فاختلف فيهما العلماء. Ашараш лекхар тӀаккха. Нашидаш ешар яхар, ашараш лекхар яхар гучат. Цудухьа Ӏохайна, да, муъмах назам еш-кх, из гӀинаъ, гӀинаъ мичай. Цудухьа просто назам ешар, нашид дешар яхар муъмах, а песни лакхар яхар, ашараш лакхар яхар ши хӀама да. Ашараш лакхара хьукам цхьа кӀезига шогагӀа да. Цхьа кӀезига шогагӀа да. Цудухьа йоах укхо ашараш лакхар тӀаккха. Нашид да ма из мубахь хилара иттифакъ долаш, Ӏа дешаш дола нашидашта къамаьлаш дика къамаьл долча хана зикара дакъа да хьа. АхӀа, цунга саго хӀама йоах цунга. А иштта нашидага Ӏа ешаш йолча куплеташка как ашараш локх, как гӀинаъ вода-кх хьа тӀаккха. Музыка йолаш, музыка йоацаш. ТӀаккха цунгахьа йоах укхо, тӀаккха ладувгӀаш ваха хьо цу гӀинаъага ваха. فاختلف فيهما العلماء. АлхьамдулиллахӀ. Ӏаламнах башха баьнна долаш дола хаттар, царна юкъера цхьа хӀама хьаийца Ӏамал еш воаллача сога сага гӀулакх дац лаьттан букъ тӀа. Уммато сона карт техача хӀаман мара гӀулакх дац хьа, со замечани е. Да, со из ховш воацаш, масала, ШафиӀий мазхӀабо хьарам даь хӀама да, со ШафиӀий мазхӀабах ва. ШафиӀий мазхӀабах волча саго сога инкарло йиш я. Хов сона, да, иштта вож жоп хьаийца, иштта воаллаш ва со, цо ца аьлча, хӀа, аьнна, дӀавода из тӀаккха. Из цунна хайча хӀама яхац Ӏа цунна. Цудухьа إنما الإنكار على ما أجمع على تحريمه яхар къаваӀидашка Ӏиззуддин Ӏабдуссалама бокъо яц цунна инкарло е, цхьан тоабано еча Ӏамала уммато хаьдда хьарам даь юстара даьккхача хӀаман мара. Эггара кӀезигагӀа фу вайна, ашараш лекхаргахьа Ӏаламнах башха баьннаб. Хьалхардар. فمن قائل بجوازهما, мег аьннараш ба, лакхе, ладувгӀе. وقائل بعدمه, мегац аьннараш ба. كما يأتي, аз хӀанз тӀехьа Ӏобелгалдергда. وفي المنهاج مع التحفة. Эггара вай керте луш дола жай да-кх ШафиӀий мазхӀаба Нававийчун Минхаж, Минхаж ТӀалибин, Ибн Хьажара Шархьул-Минхаж, Тухьфат Ибн Хьажар. Цу чу хьадоагӀа йоах укхо. ويكره الغناء. Ашараш лекхар карахӀат да вай ШафиӀий мазхӀабагахьа. بكسر أوله وبالمد بلا آلة, музыкальный инструмент юкъе йоацаш. وسماعه, ладувгӀар карахӀат да. ЛадувгӀар карахӀат да. يعني استماعه، لا مجرد سماعه بلا قصد доацаш. ЛаьрххӀа хьа Ӏохайна иштта хьайна ашараш хьаоттадаь, музыка юкъе йоацаш хьа ладувгӀаш ваха хьо. КарахӀат да. Музыка хьаоттадаь, песни ладувгӀаш ваха хьо. Из хьарам да. Ӏа зикар еш назамах дий хьона бидӀат да аьлар яхаш со гареш ваха. Ер мала даӀва да хьа, товарищ мол. Ай? Ер мегаш да, могадац цо наха, да, салаӀа вал со. Ай, со вал салаӀа. Сайна ШафиӀий мазхӀабагахьа хатта мубахь долча хӀамаш салаӀаш вал со. ШафиӀий мазхӀабагахьа хьарам долча салаӀаш вал. Ӏа леладер по суннете да, аз бидӀат леладу. Где логика? Мантикъ дийша, усул фикъхӀ дийша, фикъхӀ дийша, дираят никъ болаш, риваят никъ болаш ва хьо. Ер дувц Ӏа сога. ТӀаккха из нийсхо яц, из нийсхо яц. ТӀаккха вай цу тӀа фу оал вай, ашарашка ладувгӀаш вагӀача сагага инкарло ец вай. Хатта уммато хьарам даь ашараш ца ладувгӀаш хана, хӀана аьлча Ӏаламнах башха баьнна моттиге, шийна цхьа бехк хилда хьавоаллаш вола са дика дина воша ва из, хӀана ла илахӀа иллаллахӀ багах хьаоалача, маьждиге со цхьа ламаза лаьттав хьо. Сона дукха веза. ТӀаккха цу фолкъ да хьона Ӏа да шарӀано воккха цхьан молла, пурам денна, пайхамара цӀерагӀа хьабоагӀаш цхьа никъ болаш Ӏа лелача хӀамах хьо инкарло е. ТӀаккха-м сай личный интереси мурд ма хулий со, сай дегӀа безама мурд, молла ма хулий со, аманат аз ма доадаьдий тӀаккха. ولا تكونوا كالذين آذوا موسى. فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها, яхаш ӀодоагӀаш да аят чу ма вадий со тӀаккха. Из кхетадора хӀара саго, еррига хилаф дӀайоалар, еррига хилаф дӀайоалар. وفي حاشية العلامة الشيرواني رحمة الله تعالى عليه, Минхьаджи, Тухьфати, Ширвани чу тӀехьа хьашият хьадисар кхой укхун эггара кертера вай латташ йола оагӀув кхой. نقلا عن الحلبي, العلامة الحلبي, ШафиӀий мазхӀаба чу воккха имам ва-кх, цхьаъ, шиъ, кхоъ, диъ, пхиъ, даже махьалла тӀехьа хьашият да имам Хьалбийчун. МахтӀутӀаташ долаш да, махтӀутӀаташ долаш да, просто матбуӀ долаш жайнаш дац. Чу воккха имам вар вай ШафиӀий мазхӀаба. Цу Хьалбийчо йоах хьона аьнна, Ширванечо хьадоаладаьд хьона Тухьфаташ тӀехьа, ما لفظه, е къамаьл. قال الغزالي, حجة الإسلام аль-ГӀазали ва-кх. Хьуджджатуль-Ислам яхаш йола лакъаб истори цох мара тилла яц саго. ХӀана аьлча цун заман чухь адам цецдалча чӀоагӀа дин дохаде аьнна деррига оагӀув арцахьа яр ма хиннай. БатӀинияташ болх баьр ГӀазали ва. ШиӀиташ болх баьр ГӀазали ва. Философаш болх баьр ГӀазали ва. Хьашавияташ, ваххабиш болх баьр ГӀазали ва. МуӀтазилаш болх баьр ГӀазали ва. Дин дохаде баьхка кераста нах, жугтий болх баьр ГӀазали ва. ГӀазалийчун Ӏилма, ГӀазалийчун болх цу заман чухь дин яхь йолаш вола паччахь оттаваьв. Эггара чӀоагӀа Низамул-Мулк яхаш тарихашкахь, жайнашкахь хьавоалаш ва-кх Ибн Касира тӀехьа. Из Низамул-Мулк яхаш вола чӀоагӀа кхетам болаш, дин долаш, воккха мурд волаш вола паччахь оагӀув лоаттабеш латта саг ва из. Кхаь паччахьа даи, воӀи, виӀи воӀа чакхваьнна волаш вола, чӀоагӀа хьикмат долаш саг ва из. Из ГӀазали чӀоагӀа дукха везаш, вот, ГӀазалийчун белхал кхолла из еррига моттиг кагъяь, дӀахо Ӏилма цо баь болаш бола болх, еррига тӀарикъата мел йолаш йола хьужаре ГӀазалийчун чакхйоалаш ма йий хьа. Усул фикъхӀ ГӀазалийчун ма дий хьа, Ӏали ЖумӀато дийцар из, цхьан заман чухь къаьда оттавеча хана Мустасфан экзамен хьаяла езаш вар ГӀазалийчун. Мустасфан экзамен хьалой, ер къаьда хила йиш йолаш ва. Усул фикъхӀ цун ма дий хьа, мантикъ хьасоздать даьр из ма вий хьа, хьаоттаяь. ШафиӀий мазхӀаба фикъхӀагахьа, усулашкахьа, Ӏакъидат цӀендаь хьалотта хьаоттадаьр из ма вий хьа, тасаввуф хьалотта хьаоттадаьр из ма вий хьа. Вот. ТӀаккха цу имама жопанца мишта оал хьа цу имама жопа юха? Цу 92, 6 страниц йолаш раздел хьаяь, согара, Ихьяъ чу хьа оттадаьд хьа зерт бис шахца керлари болх. Цу ГӀазалийчо аьннад хьона йоах укхо. ХӀанз вай йийца йолча гӀинаъ ювцача метташка, ШафиӀий мазхӀаба латташ йолаш йола оагӀув гӀинаъагахьа карахӀат да ма аьларий вай. ТӀаккха из керттера жоп да вай. ХӀана аьлча Нававийчо Минхьажа чу, Ибн Хьаджара Тухьфата чу дӀачӀоагӀдаь, латташ долаш да жоп, вот первый жоп из да вай. Вай жоп доагӀа укх метташка, доагӀа да. Цхьаькха эггара хьалха ер юххьанца оалаш дола жоп да вай из. ГӀинаъ карахӀат да, всё, хьарам яц дер, хьарам яц. ЛадийгӀача къа даьдий, Ӏа даь дац дер, просто цу дешаш дикагӀа дар хьона из. А исключени йолаш моттиг я цига аьлча, е даьр йоах ГӀазалийчо. КарахӀат йоацаш моттиг я цига цхьаькха ашараш. Из ала воалл из. Из хьадоаладаь, подтвердить деш воаллаш ва хьа Ширвани. Цу хьашияташ. Аз яхар из бакъда ГӀазалийчо аьннар йоах укхо. Бакъда хьона Ширвани захар йоах укхо ГӀазалийчун цӀерагӀа цо хьадис хьадалуш да, аз яхар хьона иштта вай мазхӀабагахь. Из маӀан ма доалий укхун хьа. ГӀазалийчо йоах: الغناء إن قصد به ترويج القلب على الطاعة فهو طاعة. КъаӀида я хьона. Ашараш я йоах ер. Цу ашараш хьадеш дола къамаьлаш, цу къамаьлаш Ӏибадата соввоал хьо, царга ла а дийха хьайна Ӏибадата соввоал хьо, ашарашка ладувгӀар Ӏибадат да. Раз. ШоллагӀа, أو على المعصية, Ӏаьса хӀама да хьона, локхаш дола ашарашка хьадуш дола хӀамаш Ӏаьса хӀамаш да яхаш да. Ва мегаш ба хьона клубе, парке хьавола йоах. Ваха воалл хьо дика ла а дийха, дог ура оттадаь. Хьарам хӀама деш воалл хьо. КъаӀида я ер вай латташ йолаш йола. Цу ашараш хьо дӀатӀавугача хӀаман хьукам да из, للوسائل حكم المقاصد яхаш йола къаӀида я хьона из ГӀазалийчо. وإن لم يقصد به شيء فهو لهو معفو عنه. Вай зиг боаккхаш моллаш яхача тайпара, кхы хьона бехк боаккха болаш дола лахв дац ер, цхьа кӀезига са паргӀата доаккхаш дола лахв мара дац ер. Ер аьннад хьона ГӀазалийчо, фактически укхунна тӀа хьона вай мазхӀаба Ӏамал. ХӀанз укх къаӀидаца хьона вай мазхӀаба Ӏамал фактически тӀаккха. Интахьа. وفي إيضاح الدلالات. Даим аз оалаш да-кх, укхун болх чӀоагӀа кӀоарга болх беш Ӏалам саг ва-кх ер. Е имам Нававийчун шайхул мазхӀаба жоп хьадийца Минхьажа чу, Тухьфата керттера жоп хьадийца, Ширванийчо баь болх ГӀазалийчунга хьабийца, ШафиӀий мазхӀаба жоп хьаоттар укхо. ТӀаккха хӀанз хьанафий дар доагӀа хьона, аз йоах укхо, аз мукъаранат дергья хьона укхаза кхы а. Хьанафий мазхӀаба долх жоп хьадоаладу укхо. إيضاح الدلالة дар-кх ер, القطب النابلسي، من كبار العارفين، من كبار الفقهاء في المذهب الحنفي ва-кх из. Цо йоах: نقلا عن ابن قاسم المقدسي. ХӀа, Ибн Къасим ал-Макъдиси вий, ер да хьанафи мазхӀабагахь, ер фуй Ибн ГӀаним ал-Макъдиси. «نور الشمعة في إعادة الجمعة» яха жай даьд цо. Рузба ламаз даьчул тӀехьагӀа хьанафи мазхӀабагахь Мисре делкъа ламаз юха де дезарг. Хьанафи мазхӀабагахь хьанна хулаш оагӀонаш чӀоагӀа воккха имам ва из, чӀоагӀа воккха факъихӀ ва. Цу Ибн ГӀанимо йоах аьнна, жай да цун, «Хьаллу-р-Румуз» яхаш дола жай да цун. Дукха не фу ду, «Хьаллу-р-Румуз» яхаш долаш дола жай Ӏиззуддин Ӏабдуссалама да, «Хьаллу-р-Румуз» яхаш долаш дола жай укхун а да. Дуккха хӀамаш, оамалаш совпасть ю цар, как будто цу тӀара укхо хьатӀаэцаш санна. «Хуласату т-тасаввуф» яхаш цхьа са и Ӏиззуддин Ӏабдуссалама дар. Ӏиззуддин Ӏабдуссалама дац укхун да из яхаш хьатӀакхоачаш дукха не. Укхун да йоах Ӏалама. Цунна да, цун долга масайтта Ӏалама хьаэца латташ да, из къамаьл цо дерг. Цу чу цо зикар дар суннат да ма йоах Ӏиззуддин Ӏабдуссалама. Цу чу цо зикар дар суннат да йоах, тхьовра хьадис хьадалаш да. Ибн ГӀаним ал-Макъдисечо йоах: اعلم, йоах, хьона халахь, يا هذا, хӀай са воша, أن السماع, самаӀ яхар дий, йоах, إنما هو عبارة عن الأصوات الحسنة والنغمات المطربة يصدر عنها كلام موزون مفهوم. Ас-самаӀ аьлча фу кхетаду вай хьа? Массанахьа самаӀ да-кх. СамаӀ яхар, вай юххьанца цун латташ дола истилахьи маӀан дий, йоах цо. Из истилахьи маӀан фуд аьнначул тӀехьагӀа, из хоза оазаш, из хоза оазаш ший правила хьаотте, ача локхача хьисапе, цу юкъе дешаш чу а доагӀаш. Иногда музыка хул из. Отдельно музыка хуле а, отдельно дешаш хуле а, музыка, дешаш вӀашта цхьана долаш дале а. Цу кхаьннех самаӀ оал вай, йоах. СамаӀ оал цох. فالوصف الأعم في السماع. ХӀанз дӀахо Ӏаммагӏа долаш дар истилахьи маӀан ма дарий вай дар, а Ӏаммагӏа долаш дола маӀан фуд вай цун: الصوت الحسن والنغمة الطيبة да-кх. Хоза оази, совт аьнначул тӀехьагӀа хьайоагӀаш йола оаз я-кх багара, и моллагӀа звук, из я-кх даже музыкальный инструмент хьайоагӀа звук яле а, Ӏам долаш дола общий маӀан ма ер да цун, ер да цун, самаӀ аьнначул тӀехьагӀа. Лаьца аьлча, фу оал вай цох? Хозача оазага ладувгӀар. Вот из да цун маӀан лаьца аьлча. МоллагӀа оаз из яле а, хозача оазага ладувгӀар яхар маӀан доал цун юххьанца. يستمعون القول, хозача оазага, воча оазага, моллагӀа оазага ладувгӀ цар, ويتبعون أحسنه, амма бакъда хьаэцаш дар-м хоза дари, дика дари, цӀена дар мара дац цар аьнна, иштта хьадоаладаьд Дала. وهو ينقسم إلى قسمين. ТӀаккха шин даькъе екъалу вай из тӀаккха. مفهوم, маӀан хьакхетадеш, из фуд ховш дакъа да цаӀ, كالأشعار, нашидаш, назмаш, шиӀраш хьайоагӀаш йола. وغير مفهوم, хьакхетадеш дац, كأصوات الجمادات, музыкальни инструменташ хьайоагӀаш йола оазаш. Цхьайола хоза я чӀоагӀа, но фу йоах хац хьона цу оазо, оаз хьахазар мара. وهي المزامير, музыкальни инструменташ, كالشبابة وغيرها من أصوات الطيور المطربة, да, уж цар музыкальни инструмент мишта оттаяьй, да, тайп-тайпара йолаш йола оалхазарий оазашкара хьаийцай хьа цу инструменташта латташ йола оазаш, царна цу оалхазарий оазашта хьатӀатара еш латташ я хьа ер оазаш царца, иштта хьаяьй хьа уж начале музыкальни инструменташ. ТӀаккха, ولا قائل بتحريم الصوت الطيب المطرب من حيث هو صوت. МоллагӀа оаз я из хоза оаз. Цхьа иштта чам хьалайбеш йола. Из как оаз хиларах из хьарам я лаьттан букъ тӀа Ӏалам сага аьнна шаьра. Просто хоза оазага ладувгӀари, хоза оаз хьахазари хьарам да лаьттан букъ тӀа сага хӀама аьнна мича аьнна, цу оазах дӀахо хоттаденна хӀамаш кхолла ма дий хьа тӀаккха. Значит, аслу ибахьат да хьа хоза оазага ладувгӀари, Ӏаваризи хьукмаш кхолла вахар хьо цига тӀаккха хьа. ХьатӀаена йолча Ӏарид маӀасият дале, маӀасият да хьа, тхьовра ГӀазалечо аьннача тайпара, ТӀаӀат дале, тӀаӀат да хьа тӀаккха. ХӀана аьлча, للوسائل حكم المقاصد яхаш оагӀув чу вахар хьо тӀаккха. إلا ما جاء به الشرع المطهر في تحريم سماعه كالأوتار والملاهي. ШарӀо исключить даь йолаш йола моттиг мел йоацаш. Ери хьадисага хьайоах, уж юкъера яхар а. Хьадисага мел ца йоагӀар юкъера яьккхай цхьа тӀаккха. وعبارة شيخ الإسلام. ХӀанз чакхдаьлар цун къамаьл дар, укхун ший къамаьл да. Шайхул-Ислам вай мел оалаш хана ШафиӀий мазхӀабагахь мутааххиринах Закария ал-Ансари. Шайх Закария ал-Ансари вар Шайхул-Ислам. في شرح رسالة القشيري. Тхьовра вай дийца долаш дола رسالة القشيري, цун шархь да укхо теха. Цу шархьа чу йоах цо: السماع وهو الانتباه بالقلب إلى ما يحمد شرعا. السماع вай аьлча да йоах укхо, шарӀангахь да, тӀарикъатагахь самаӀ аьнначул тӀехьагӀа да йоах укхо. Ер шарӀано дика хӀама да аьнна оалаш долаш дола, шарӀано баркал оалаш, шарӀано хьо сутара веш долаш дола хӀама, дог хьа сомадоаккхаш хьо дӀатӀавугаш йолча хӀамах оал самаӀ фактически. Цу оагӀорахьа хьо дӀатӀавугаш йоах цо. ТӀаккха ويقال غير ذلك, кхыча тайпара таӀрифаш даьраш ба, ну, аз хьахаржа таӀриф фактически ер да хьона вай керттера таӀриф цу самаӀ яхача наха. Латта аьнначул тӀехьагӀа да йоах укхо, шарӀано дича бакъахьа да яхача хӀамах хьо дӀатӀавугаш мел долаш дола хӀама да, дог хьа сомадоаккхаш, вот цу хӀаманах оал-кх самаӀ. СамаӀ да-кх хьога де яхар Дала. وعبارة حاشيته للعروسي, тӀаккха цу рисалата теха долаш дола шархь да Закр Ансаречун, цун теха хьашият да имам Ӏарусечун. Цу чу цо йоах, Ӏарусечо: السماع أي الإصغاء. السماع аьлча фу яхар да? الإصغاء إلى الأصوات الحسنة المصاحبة للتلحين. Шайхо укхаза дувцаш дола самаӀ малагӀа дар да хой хьона, йоах цо? Хозача оазага ладувгӀар. Из хоза оаз ашараш яле а, из хоза оаз нашид яле а, из хоза оаз кхыметтел оалхазарашкара хьайоагӀа оаз яле а, музыка тӀара хьайоагӀаш йола оаз яле а, вал из, делахь шарӀано хьо дика могача хӀамах хьо цо дӀатӀа мел вугаш йолча заман чухь вай мег яхаш дола самаӀ из да-кх. Аьнна, из ала воаллар из, йоах цо. وفي الإيضاح, тхьовра вийца волча ва цу Ӏабдул-ГӀани Набулсечун, цу чу цо йоах: اعلموا أن السماع في اصطلاح المحققين لفظ عام شامل لسماع الغناء في الزهديات وفي الغزليات في معين أو غيره بنغمة أو غيرها من غير آلات أو معها. Латта аьнначул тӀехьагӀа самаӀ аьлча фуд йоах укхо? СамаӀ да-кх йоах укхо моллагӀа дунен чу чам дӀабоаккхаш, Даьла хьоахавар оагӀорахьа цу тайпара ешаш йолаш йола нашидаши ашараши, тӀаккха да ал-гӀазалият яхар, гӀазалият яхар фу яхар да, дӀа цхьа саг хьа а лаьце, саг хоастадеш. Хийла доагӀа къаракъ куц а оттадеш, цхьа дика хӀама хестадеш. Хийла кхалсаг хьа а лоацаш, цхьа дика хӀама хестадеш. Даже именно муӀайян волаш вола саг хьа а лаьца, из хоастадеш наьха тӀехьа дале а. Ну, самаӀ мел оалаш хинна, из я-кх из общий хьайоагӀаш йолаш оагӀув, царна юкъера запрещённый яр а, йоацар а. Музыкальный инструмент цу юкъе яле а, еце а, из еррига самаӀ оал цох. А цу самаӀа юкъера ер мегаш да, ер мегаш дац, ер дика да, ер харцахьа да аьнна, иштта декъа деза хьона вай цига йолаш йола оагӀув, йоах цо. فإن هذا كله اسمه السماع. Значит, ولفظ السماع إذا أطلق ينصرف إليه. СамаӀ мел оалаш хинна, уж деррига маӀанаш чудоагӀаш хул. ТӀаккха цхьанне самаӀ мегац оал, вокхо мег оал. А мегац цо яхар-м дӀа харцахьа дар чудоагӀар да, а мег яхар-м дӀа нийса дар чудоагӀар да, а фактически вӀашагӀкхетта хинна хилац хьона цар йолаш йола оагӀув. ХӀана? Укх массанех самаӀ оаландаь. ТӀаккха итлакъан самаӀ харцахьа да яхар-м эгӀаваь саг ва ма йоахий Ӏиззат Ӏабдуссалама. Итлакъан из мег яхачо ца беш гӀурт бита бац. Значит, тафсил деза вайна. Кхаьдаьккхе ала деза вай из. Ер мубахь да, ер хьарам да, ер суннат да яхаш дола цу жайна чу цо хӀама аьннадий. ТӀаккха цудухьа цу хӀаман тӀа дут хьона из дӀатӀа, йоах укхо, цудухьа йоах укхо: ولفظ السماع إذا أطلق ينصرف إليه، وحكمه في الشرع حكم واحد، ولا معنى للتفريق بين سماع وسماع. Я самаӀ кхыдар да, я самаӀ кхыдар да, я самаӀ кхыдар да аьнна, дац вайца, йоах цо. Ихтисар латт цо. Аьнна, тӀаккха وفي رسالة الإمام القشيري قال الله عز وجل: فبشر عبادي الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ХӀанз цу метташка фу дар вай? القول аьлар Дала. القول яхар хьона хьахозаш йола оаз я. А ал хьатӀадилла муфрад дар, ал хьатӀадилла муфрад Ӏумуман дар вай усул фикъхӀагахь. ТӀаккха каждый фардага дӀакхоачар хьа из, тӀаккха каждый самаӀах дӀакхаьча да ер аят тӀаккха. МоллагӀа самаӀага ла а дийгӀа, ахьсан долча самаӀа тӀехьа баха болаш бола лаьжбий, уж лаьжбий хьона дика къонахий, йоах Дала, йоах укхо. ТӀаккха цудухьа йоах укхо: واللام في قوله القول تقتضي التعميم والاستغراق، يتناول كل فرد وفرد. والدليل عليه أنه مدحهم باتباع الأحسن. А Дала мадхь мичахьа яьй? МоллагӀа долаш дола къовлага ладувгӀара яь яц мадхь, мадхь яьй, мадхь даьд Дала, ахьсан долаш дола самаӀ ас бу, тхьовра ГӀазалечо дийца, тӀоӀата дӀатӀавугаш мел долаш дола самаӀ де яьй тӀаккха лакхе волча Дала. Аьнна, вот, иштта из оагӀув я из. ТӀаккха лоацца хӀанз дӀахо укхунна ӀойоагӀаш йолаш йола оагӀув, дӀахо укхо Ӏояхьаш йолаш йола моттиг а, самаӀах хоттаденна я. ТӀаккха хӀанз 40-й страница хьакъал тӀехкал. ТӀаккха цу метташка хӀанз юкъе ӀодоагӀар вай Ӏодийца долаш дола хӀамаш, кӀезига дукха Ӏодувцар мара. ХӀанз латта аьлча фу аьлар вай, гӀинаъ ШафиӀий мазхӀабага юххьанца латташ дола хьукам карахӀат да яхаш да, хьарам дац. Музыкальный инструмент ца хуле. Музыкальный инструмент зӀамига йоаккха хьатӀайийгӀача ШафиӀий мазхӀабага хьарам да. РажихӀ долаш дола къовл, маржухӀ долаш дола къовл, хьарам дац, хаьдда шарӀо юкъара яьккха йолаш йола, кераста наха концерте лекхаш йола музыка дӀаяьнначул тӀехьагӀа. ТӀаккха дӀахо хьайоагӀаш йола къаӀида Далла ГӀазалийс яхачунца я фактически Ӏамал малагӀа яр, тӀоӀата дӀатӀавугаш йолаш йола самаӀ суннат да, вож карахӀат да. Вот цунца я вай Ӏамал аьнна, ШафиӀий мазхӀаба первый, второй, третий латташ дола жоп цунца да. ТӀаккха дӀахо самаӀ хьанал я, хьарам я, кхыдар яхаш йола оагӀонаш, вот цу Ӏодийца хӀамашца йоах веш хул. ТӀаккха укх метташка хьадувц укхо, وفي الإحياء йоах укхо, عن أبي طالب المكي, имам ГӀазалийчо Ихьяъ чу тхьовра вийца волаш ва хьадувц, Абу ТӀалиб ал-Маккийчун цӀерах. قال, цо йоах: وكان ابن مجاهد لا يجيب دعوة إلا أن يكون في سماع. Ибн МужахӀид мовлат деш хьавоагӀаш вацар, назмаш еш цар цига саг хьавоалаваь веце. СамаӀагахьа, цу заман чу цар лекхаш йолча ашараш лекхаш, нашид дешаш, кхалсаг из яле, жария, туржух лаьтта пайхамар ма варий хьа, вар. ТӀаккха цу тайпара назмаш еш саг хьа ца воалавича, мовлат деш дӀаводаш, зерат бийсанна дӀаводаш вацар. ТӀаккха, значит, долаш да хьона из яхар да из. وفيه, цу чу доагӀа хьона Ихьяъ чу йоах цо: الخامس السماع في أوقات السرور تأكيدا للسرور وتهييجا له وهو مباح إن كان ذلك السرور مباحا كالغناء في أيام العيد وفي العرس وفي وقت قدوم الغائب وفي وقت الوليمة والعقيقة وعند ولادة المولود وعند ختانه وعند حفظه القرآن العزيز وكل ذلك مباح لأجل إظهار السرور به. ووجه جوازه أن من الألحان ما يثير الفرح والسرور والطرب، فكل ما جاز السرور به جاز إثارة السرور فيه. Вот ГӀазалийчо жоп ер да. ГӀазалийчо фу йоах? Да, ГӀазалийчо йоах: моллагӀа шарӀо хьона кхаъ бахьаш гӀадваха аьнна, сурур яхар цхьа сакхардар яхар дац. Лахьмача сурур. ШарӀо хьога гӀадваха аьнна йолча моттигаш. ШарӀо вайна белгалдаьккха долаш дола 10 мовлат Ӏодийцар укхо. Арахьара саг цӀавеначул тӀехьагӀа, Къуръан дийша ваьчул тӀехьагӀа, бер суннат даьчул тӀехьагӀа, бер Ӏодаьчул тӀехьагӀа, саг йоалаяьчул тӀехьагӀа, Ӏийд денаш хьатӀадехкаш, еррига йолча оагӀонашка сурур часташ я уж. Дала из сурур кхаъ хьа хьоаде, из кхаъ совдаккха, цу метташка ашар локхаш, цу метташка нашид локхаш, цу метташка мовлат деш, цу метташка чехка зикар дар мубахь да хьона, суннат да хьона яхаш, из оагӀув йолаш ва из хьа. Далил фуд хьа цига, йоах цо. Далил да-кх укхо: ويدل على هذا النقل إنشاد النساء على السطوح بالدف والألحان عند قدوم رسول الله صلى الله عليه وسلم شعر طلع البدر علينا إلى آخره. Далил да-кх укхо: Даьла Элча Мадинате хьавоагӀача хана Мадинате мел волча кхалсаг, маӀасаг, бер арабаьнна, етта жаргӀа йолаш тхов тӀа лаьтта дехьа: طلع البدر علينا من ثنية الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع، أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت وشرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. Яха массане пативатташ дийкъа йолаш я нашид. Концерт мишта дар из нашид? Из ма дийцадарий укхо. Из нашид концерт мишта дар? Из Даьла хьоахавар ма дарий. Из Даьла хьоахавар ма дарий. А из да-кх укхо далил. Из накъал да-кх далил. Кхы малагӀа далил деза хьона, ГӀазалий ва из, деций далил? Да. ТӀаккха йоах укхо: فهذا, хӀанз хьадаьккхар укхо وجه الدلالة. فهذا السرور لقدومه صلى الله عليه وسلم. Пайхамар хьаварах хӀама кхаъ бий ер? Ба. Пайхамар хьаварах гӀадбаха бий ераш? Бахаб. А укханах малагӀа сурур оал? Мубахь дола сурур мичад ер? Ер машруӀ долаш дола, мандуб долаш дола, махьбуб долаш дола сурур ма дий? ТӀаккха оал вай: وهو سرور محمود. Значит, فإظهاره بالشعر والنغمات والرقص والحركات محمود. ТӀаккха назмаш ешаш, ашараш лекхаш, жоргӀа тохаш, тӀоараш детташ, чехка зикар деш, удаш, из хьадийна дар суннат да. Иштта йоах хьа ГӀазалийчо. Вот из болх хьабар суннат да хьа тӀаккха. Даьдий из, а укх метташка жоргӀа етташ, тӀоараш детташ, массане хором нашидаш лекхаш мара мишта бар, а дехьа зикар деш боахкар цхьаькха йоах укхо. Аз хьадахалар укхо шоллагӀдар. فقد نقل عن جماعة من الصحابة رضوان الله تعالى عليهم أنهم حجلوا أي رقصوا في سرور أصابهم، وهو جائز في قدوم كل قادم يجوز الفرح به وفي كل سبب مباح من أسباب السرور. ШоллагӀа метташка да Ӏали ибн Аби ТӀалиб, ЖаӀфар ас-Садикъ, ЖаӀфар ибн Аби ТӀалиб, Зайд ибн Сабит, Даьла Элчано хӀаранена баьккха болаш бола кхаъ чамаш хинна, кхувсабеннабар уж. Зайд кхувсавалар цкъа, Зайд, хьо са цӀен нахах саг ва хьона, йоах цо. Хьо хьабаши мехкара Ӏаьржа Ӏарбий вац хьона. пайхамара Къурайш тайпан Хьашимий цӀи долаш воагӀар махьшарехьа. Цудухьа кхувсалу из. ЖаӀфарга йоах цо, ЖаӀфар, сибата Дала сона тара кхелла дика къонах ва хьо, Ӏамал гӀулакх сона тара да, иштта веза къонах. فحج إلى جعفر وراء حجلي, Зайда уллув дӀаэтта ког хьакхоллалу ЖаӀфар. Ӏаьлага йоах цо: أنت مني وأنا منك. Вай шиъ санна сехвац. Иштта одно целое я со, хьо сох, со хьох. أنا مدينة العلم وعلي بابها. فحج إلى علي وراء حجل زيد. ЖаӀфара кхоъ дӀаэтта пайхамара хьалхашка ког хьакхоллаш волаш кхоъ веце. А ер яхар ГӀазали ва. Ер да далил. Из ва хьа Ибн Хьаджар ва, из ер далил доаладаьр цхьа метташка. Суфиятчар деш дола зикар яхар суннат да, бух болаш да, ер хьадис далил да, Ӏиззуддин Ӏабдуссаламази, Абу Исхьакъ Ширазечои, Ибн Дакъикъ аль-Ӏийдас даьд, кхы мала веза хьона, хьа даь Ӏам валарг яхаш да из. Цар даьд. ТӀаккха вот из оагӀув, хӀанз лоацца ер хилар из тӀаккха, даь суннат да, суннат. ТӀаккха хӀанз укх хьадиса чу къамаьл, хӀанз лоацца Ӏиззуддин Ӏабдуссаламас, хӀанз укхаза хьайийца йолаш йола оагӀув я. Вот из оагӀув кӀезига ӀотӀадохаргья вай. ХӀанз укх метташка цу Ӏиззуддин Ӏабдуссалама жайна тӀара аз хьаяь йолаш йола хуласа я из. ЦаӀ, шиъ, кхоъ, диъ, пхиъ вай Ӏамал дийцача хьадисашта доаладаь, фасл даь аьннад цо: وأما الضرب بالدف والرقص فقد جاء الرخصة في إباحته للفرح والسرور. ХӀанз ГӀазалечо аьннача тайпара: في أيام الأعياد والعرس وقدوم الغائب والوليمة والعقيقة، وقد ثبت جواز ذلك بالنص. Ӏиззуддин Ӏабдуссаламас хьажал йоах, жиргӀа еттари, кхувсалуш уду-удаш чехка зикар дари, назмаш ешари, моллагӀа цхьа кхаъ хулаш хӀама деначул тӀехьагӀа мегаш да. Хатта пайхамара цӀерагӀа хьадаьхка къамаьлаш да мегаш хилар. Иштта йоах цо. Хьалха. فمن ذلك, уж хатта хьадаьхкача къамаьлах да хьона ер. ХӀанз ГӀазалес хьадоаладаь далил да хьона. Ер Хьуджжатул-Ислам ва, ер Султанул-Ӏуламаъ ва. إنشادهم وضربهم بالدف عند قدوم النبي صلى الله عليه وسلم وقولهم طلع البدر علينا. Пайхамар хьавеча хана хӀанз цо йийца назмаш ешаш, цар баь болаш бола болх. فأباح لهم ذلك. Пайхамара могадаьд царна из. Сенна? لإظهار السرور بقدومه. Яхаш пайхамар хьавара гӀадбахаб, из гӀадбахар хьасомадаккха деза. Назмаш ешаш, мовлаташ дешаш, зикараш деш. Цудухьа деш да уж зикар. Клубе гӀадваха, концерташ деш дац хӀанз Новый год. ТӀаккха цаӀ, шиъ, кхоъ, диъ хьадис хьадоаладу укхо цунна кхы. ТӀаккха оал цо: فنقول أن السماع ينقسم إلى ثلاثة أقسام. Значит, вай Ӏамал дийца долаш дола хьадисах хьайоалаш йола итог кхаь даькъе декъалу из. ما هو حرام محض. Хатта хьарам дар да, тӀаккха дувц цо дӀа концерташ, кхыдараш, ераш. القسم الثاني منه مباح. Мубахь да. Кхаъ дац хьона, бехк бац хьона, маьл хилац хьона, зикар деш валац хьо, кхы гӀулаш валац хьо. ХӀама йоахац хьо. ومن لا حظ له منه إلا التلذذ بالصوت. Хоза да, назмага ӀоладувгӀе, ашарага ӀоладувгӀе, просто хоза хийтаргья хьона из хӀама, бехк баккхац хьона цох. Хьалха ер ма дий керда кхол, القسم الثالث منه مندوب, кхоалагӀдар суннат да. МалагӀдар да из? وهو لمن غلب عليه حب الله, Даьла дукха веза вайна, пайхамар дукха веза вайна, зикар дергда-кх аз тховсара, тхьовра баьхка цу боккхача мурдашта, Ӏарша гонахьа латта малейкашта тарлургва-кх со эггара кӀезигагӀа аьнна хьавена, назмашка ла а дийха зикар деш ва, из-м суннат да. فلا يحرك السماع منه إلا الصفات المحمودة. Ӏа назмага ладийгӀача вадача дика хӀама со воаккх хьо цо. Ахартен чам тӀабода хьа, овлияаш дукха безалу хьона, ламазаш тутаргӀолва хьо, Ӏилма деша безам боагӀа хьона, дуне юкъе тӀехьа тотт Ӏа, гӀийбата юстар воаккх хьо, цу хӀамашта тӀавуг хьо. وتضاعف الشوق إلى الله سبحانه وتعالى. Шовкъ тӀа ю цунна АллахӀа. Лоацца аьлча, йоах укхо тӀаккха: ومجمل القول في ذلك. Лоацца аьлча, чаккхе фу вай: أن من سمع فظهرت عليه صفات نفسه وتذكر به حظوظ دنياه فاستثار بسماعه وسواس هواه فالسماع عليه حرام محض. Лоацца аьлча, дунен чам дагадеха, дуне дагадеха, дунен сутара веш хьо, дунен тӀехьа воаккхаш мел самаӀ хьарам да-кх. Хьона ГӀазалечо аьннача тайпара, тхоай Ӏа тӀа суннат да, маӀаста Ӏа тӀа хьарам да. ШоллагӀа йоах укхо хьалха: ومن سمع, назмага ладийгӀад тӀаккха, или ашарага ладийгӀад тӀаккха, хоза оаз хьахезай хьона. فظهر له ذكر, Даьла дагавийхав хьона, وخوفه, Даьлах кхера веннав хьо, من ذلك, къа дагадийхад хьона. وذكر الآخرة, ахарат дагадийхад хьона. فأتيح له ذلك الذكر شوقا إلى الله تعالى وحبا له. Даьла дукха веза вайна чам тӀабахаб хьа цу зикарах, цу гӀулакхах. ورجاء لوعده وخوفا من وعيده, ялсмаленга са а тувсаш, жожагӀатенах кхерам тохаш, дӀатӀаоттабаьв хьо цо, хьалха. فسماعه ذكر من الأذكار, цо деш дола самаӀ Даьла хьоахавара доакъашта юкъера дакъа да, مكتوب في صحائف الأبرار, овлияий тетрадашка тӀа яздаь долаш да. Цул совгӀа фу йоах вай? Е самаӀ да вай зикар де яхаш йола жоп, оагӀонашта юкъера оагӀув. ТӀаккха Ӏиззуддин Ӏабдуссалама из йоах, имам ГӀазалечо из йоах, Ибн Хьаджар ал-ХӀайтамичо из йоах, ШафиӀий мазхӀаба дираят наькъо, риваят наькъо из йоах. ТӀаккха ер жай аз дӀахьокхаш да-кх, даим сесам болаш бола мутаӀаламашта, боккхагӀа бола моллашта хӀаьта-метта чӀоагӀа ха ма дезий, нагахьа санна укх жайна чу аз хьашт доаладаь долаш да хӀама, риваят наькъа тӀа, дираят наькъа тӀа, харцахьа дале, Ӏилманца доагӀаш деце, хьанийсдергда аз. Ну, Ӏилмо, Ӏайи ази юкъе юстардоаккхаш доацаш, вай Ӏодийша долаш да Ӏилмо, науко юстардоаккхаш хила деза из. ДӀаденнад аз ер боккхача Ӏаламнаха кӀуханна тӀа а хьежжа, хӀанз тӀехьа شيخ الشافعية في ديار مصر. Ӏоеш аз ер вайна табаррук. Элчан тӀехьенах волаш, Азхаре деша мел ваьгӀача сага вовзаш ва Ӏабдул-Ӏазиз ШихӀаби. Хьасан тӀехьенах волаш. Ше мел яьккха йолча хана 40 шера Азхаре маьждиге ШафиӀий мазхӀаб хьехаш вагӀаш. ВаллахӀи, политика яхача хӀаман юхе ваха а воацаш, массанена дукха везаш, цунца цхьа дарс дийшад аз аьнна, хӀаране ала безам болаш, укх жайна юххьанца дӀахьежа цо Ӏояздаь каьхат да, ший кулгаца печатать даьд. Цо йоах хьалха: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، بعد. Хьалха. Эггара керттера да укх шин мухӀар тӀа укхо хьадаь долаш да хьукм вай ШафиӀий мазхӀаба. فإن ذكر الله تعالى هي من أفضل القربات. Даьла хьоахавар эггара дезагӀа дола Ӏибадат. وقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكر الله على كل حال, массадолча хьала тӀа Даьла хьехаш вар пайхамар. А массадолча хьала тӀа аьлча, каждый фардага дӀакхоач из. ТӀаккха зикар де мегац цо оалаш хилча, хатта далил деза хьона, мег яхачун ма хьадис да хьона яхар да из. Иштта доаладаьд цо из. ТӀаккха йоах укхо: وقد أمرنا الله تعالى به فقال: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. Дала амар даьд вайга, Даьла дукха хьехаве аьннад вайга. وقال, пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم، فيما يرويه عن ربه عز وجل: من ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي، ومن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منه. Цхьаь хьоахавой, аз къаьстта маьл лургба цунна, тоабанца хьоахавой, цул йоккха йолча тоабанца хьоахавой, аз, йоах Дала. ТӀаккха тоабанца хьоахавар массане жамаӀатан ховран мара кхы мича хул хьона, йоах, халкъаца. ХӀанз ер далилаш хьадисаш да укхун. ТӀаккха хӀанз фарӀ дар укхун. Хьалха мишта йоах укхо. Ер да вайна эггара керттера дар. فالاجتماع على الذكر مشروع. Значит, Даьла хьоахаве берригаш вӀашагӀкхетар суннат да. Массане жамаӀатаца Даьла хьоахавар суннат да. وفيه أحاديث صحيحة, дуккха сахьихь долаш хьадисаш доагӀа, иштта вӀашагӀкхета яхаш. ЦаӀ. А цига хьагӀатта кхувсалуш а дар тӀаккха. ولا بأس بالحركة في الذكر, Даьла хьехавеча хана уду-удаш кхувсалуш зикар дар мубахь да. لا بأس яхар يباح яха маӀан дола. Хьалха. وهي مشروعة, суннат да. Аслу мубахь да цун, тхьовра Ӏодийцача хӀаман машруӀ хул вай из. ولا تبطل الذكر, а зикар доагӀадац, доагӀадац де. لأنه هيئة للذاكر بس. وقام أخونا الفاضل بنقل آراء الأئمة. Мухьаммад ТӀахӀир Албаков ал-Азхари, цо Ӏаламнаьха къамаьлаш хьадоаладаьд йоах укхо укх жайна чу. في كتابه خلاصة الفكر في مشروعية الحركة في الذكر. فأفاد, нийса а доаладаьд. وأجاد, дика а даьд цо из. وأحسن ونصح. Де дезача тайпара харцахьа хӀама даккха ца хӀумаш йоах цо. Значит, зикар де мегаш да, ШафиӀий мазхӀабагахь суннат да, е хьадоагӀаш дола далилаш да. فجزاه الله عنا خيرا. Иштта дӀа а денна, Ӏали ЖумӀата а хьежа, Ӏали ЖумӀата дайтад ер цу жайнашка доагӀаш дола къамаьлаш бакъдий. Цо иштта йоах: فبين، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه. وبعد، فبين أيدينا رسالة تعالج مسألة فقهية دقيقة. КӀоарга хьалха укхун къамаьл. Ер жай да йоах укхо вайна хьалхашка луш дола, ер жай фикъхӀа хоттаденна цхьа кӀоарга масъалат да, Ӏа еш йола подход цу сахьте захӀире да, нет ала йиш йоацаш яхар да из. Значит, مسألة دقيقة فقهية да. وهي حكم التمايل والحركة مع الذاكرين في مجالسهم. Даьла хьоахаве вӀашагӀкхийтта болаш бола нах уду-удаш, кхувсалуш, цар деш долаш дола из болх бий, хьукм фуд цун яхаш. Фу оал цох йоах укхо? الحضرة оал цох, والعمارة оал цох. الحضرة صوفية والعمارة صوفية، الهوية صوفية оал цох. وقد تطرف في هذه المسألة أقوام ورموا أهل التصوف والذكر بالجنون والفسق بسبب ما يبدر منهم من أحوال تعتريهم وقت الذكر. ЧӀоагӀа доазон тӀехьа баьнна харцахьа хьукмаш даьд йоах укхо дуккхача наха, е Даьла хьоахавеш боахкаш болча наха цхьацца нийслуш дола хӀамаш дий, цхьа хийла цӀогӀа детташ, цхьа кхувсалуш моменташ цар нийслунде, цар леладеш дола хӀама харцахьа хӀама да, уж эгӀабаь нах ба, уж фасикъ нах ба аьннад йоах цо. خاصة أن بعض من يأخذه الحال والجذب يفقد القدرة المتحكمة في حركته. Хийла цхьавола чам бенна шо тӀехьа дий, ший дегӀара доаллар воал из. Къамаьл а доаллар вал из, хӀаьта вӀаштӀехьадалац цун моттиге. Вешта волча хана думаш ду цо, ший зикар деш лел из. А хьа корзагӀа ваьнначул тӀехьагӀа волалу хьона, волалу сога гӀаре волалу хьона. وهذا يعفى عنه. Ер гешт деш ма дий, йоах, хӀама хой вайна фикъхӀа тӀа. إن بدر منه بعفوية لا تكلف ولا افتعال. Да, ше хьаде гӀерташ доацаш, подстраиваться деш доацаш, цун хьакара иккха. ولكن ينبه الشيخ على أن كمال الحال في الانضباط وقت الذكر. Да, дезагӀа дар ма, из дегӀа доаллар дезагӀа да. Хьале ца валар дий, дезагӀа да. ЧӀоагӀа ва из. وقد أحسن المؤلف, укхун чу кхо баь болаш бола болх Мухьаммад-ТӀахӀира дика баьб. إذ جمع أطراف المسألة ووفاها حقها من البحث والتدقيق. Вот البحث والتدقيق яхаш بحث العلمي, юкъе латташ йола фикъхӀ, вот езача тайпара яьй цо из бахьс тӀехьа. وقام بالتأصيل وجمع الأدلة وتوثيقها ونقل آراء الأئمة والمجتهدين حتى يعم النفع بهذه المسألة ويقف فيها المستفتي على حد الاعتدال والوسطية في الالتزام بالشرع وعدم الخروج عنه. Значит, цо хьадоаладаь далилаш, арахьара далилаш дац, посторонний далилаш дац. Е Ӏаламнаха хьакхелла долаш дола къамаьлаш, арахьара къамаьлаш дац. Значит, долаш да из хаттар. Цу юкъе хьарам йолаш йола часть йоах, карахӀат йолаш йола часть йоах, суннат йолаш йола часть йоах, мубахь йола часть йоах. Вай мичахьа малагӀа нах даийтта цар кхувсамаш цо зикар да. Далла ваьла хьоахаргва-кх аьнна вӀашагӀкхийтта. ВӀашагӀкхийттача моттигашка шарӀо хьарам даь йолаш йола моттиг йоацаш, музыкальный инструменташ яц вайга. Кхалнаха маӀа наха вӀашагӀтеха моттиг яц вай. Маьждиге наха мешать деш дахкац вай. Бусалба воша дӀадийхад вай ший волча моттигашка яа хӀама кийчъяь, вийхача гӀо йоах вайга. Хоза Ӏо а хийша, Даьла хьоахавергвар вай, вешта паргӀата кӀезига, са паргӀата доккха да вай аьнна дӀа а дахад вай. ЖамаӀата из маьркӀажа ламаз даь, хоза вешта пхьера ламаз даь, моле чапел ман, хоза нашидаш йийша, цох чам хьа а боалаш, чам хьа ца боале, чам бенчарна тарбала гӀерташ дӀа а додаш, хьа а додаш, Даьла хьоахаве вай, машруӀ да, суннат да, Дала а да йоах, пайхамара йоах, пхиъ Къуръан аят доах, пхиъ пайхамара хьадис доах. Царна юкъера хӀара дар далил долаш, цхьан аято вож аят чӀоагӀдеш, цу пхе аятах бутт бух хьа а хулаш, хӀара хьадис далил долаш, цхьан хьадисо вож хьадис чӀоагӀдеш, пхе хьадисах бутт бух хьа а хулаш, цу пхе хьадисо пхи аят хьачӀоагӀдеш, Ӏаламнаха къамаьло, уж 10 бух бутт бух балар хьаяхаш. Аз чакхлийфий вай, вай имам ШафиӀий мазхӀабагахь хӀанз вай Ӏодийцача тайпара деш дола чехка зикар суннат да, риваятан ва дираятан наькъа тӀа. Вот из болх хьачӀоагӀбеш дар вай шайхо ас-Саййид Мухьаммад ал-Малибаричо хьабаь болх. Укхунна АллахӀ раьза хилва, Дала вайна укхунна беркат доаккхалда, дӀахезачарна Дала пайда болба. ХӀана аьлча вай йолаш йола агӀо малагӀа яр е, вайца деш ба. Зикар ца дечунга хӀана деза ца йоах саго. ХӀана аьлча зикар дар-м ший сага лоӀам ба. Ну, вай фу йоах? Хаьдда е хӀама шарӀанга хьарам да, ер бух боацаш хӀама да, ер харцо тӀакхоллар да, ер бусалба наха оамал яц яхаш харцо ма ювца шариӀата. Харцо ма ювцал шариӀата. Харцо ма ювцал Къуръанаи, суннатаи, ШафиӀий мазхӀаба. Далла хьайна шоллагӀа долаш дола жоп, цу дича бакъахьа хет яхаш дола жоп хьа а харжий, цу жопаца хьайна Ӏамал еш, Далла хӀама дергдац, рухсат йоах цунна цхьаболча Ӏаламнаха, аьннад из дича тайпара цо хьадой ма яхаш, дӀагӀолл, Ӏайха музыка лучча тайпара. Песнашта Ӏайха лучча тайпара Ӏайха ладувгӀаш йола. Сона лел из рухсат тӀаккха. Из рухсат лел хьажий мурдашта. Даьла вазалца цо хӀама яхац вай сага. АллахӀа тавфикъ лолда. Дала нийсдолда вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.